Hello, Miming Test time Mama Josovare. No video Maro. Computer Basic Tutorial Series to group today. Microsoft Word 2016. Tutorial Series K. But one go. No video map of Yabirame. Microsoft go. Sabiro Lila Rome. The Kama Malila would do this video as Sabiro, Chibo Dread of Video marginal. By Yamane solution. Microsoft Azure Pale, Microsoft go Sabiro, don't you me Sabi, Sayado Mesoin, by the time less Rachel, you know your baby much bare. No Microsoft Azure Pale solution, Microsoft Azure web processing software to cover bare. Sagloni process log be software to cover bare. Microsoft go Sabiro Lila Mesoin, chicken the time, chatting in it. From my own chain in the original mouse gets in video, the towel do about it. Casa of your line, did think it at least without Dinia Machabare. I'm being of your line, did think it at least without Dinia Machabare. Find out of your line, did think it at least. Find out without Dinia Machabare. The low original side, come, don't you imagine. Casa Lichames Lucian. The general yatare, Sajan imaginal, I'm being you. Kulujania Matabidoma, Clilo Limes, and Dakasa Chidoma. Now point answer out of blue lesson, Sajan and Shigu, Twilight and mouse case, Simbe, up point as and visual Amashibare. Now to the action in the Arab punctuation back to Veshibare, punctuation back to Masun, Komashime, colon shime, semicolon, full stop, exclamation mark, question mark, such is the pen, punctuation back to Shimashibare. Through Sayade Kama Blue Yale solution, original exclamation mark, the punctuation back to Noruku Sayai be Kama, Sayai Mesoglone, and our punctuation mathematics in Tel Ibiro. Now Yai Mesoglone would dream Yaven, speed the shed Chabidoma. Creation as long as Yam Shibare. Then you creation is alone, and you come my Chabido, now go speed the shed Chabimada, creation is alone, Sabi Yellow Yama Shibare, Spim Chaman and Yellow Shin, that do for my mamma, Shadame. And you era line bola Shibare. Tamu airline bola as Rabalu Swing, General, the Comane, now Yali Saglum, Chamas, Bim Chari, Drashibare, Special Swing, that do Manwa Israel, no airline borrow Shibare. Now, number 3 in a body than Adelaide, General Casamuman is the Tabula Bare, Casamuman in Mason, General de Maria Rushime, Lebe Rushime, Home Shime, and Shime, Control Raero, Control Levero. Tario blew the one less without no Yabivame. No Pramazon, Kibo Machide, Prior Ugly Lola Mesoin, Riper goes, a blown alone use on Machabare, Laberole Ugly Lola Mesoin, Levgo Casali alone use on Machabare, Oh, Clilola Mesoin, not general T, Sajan Sao, Yan on Machabare, and Ugly Lo Mesoin, not general Sajan Sao, Casali out on Machabare. Control ne general home. Control ne lab airulin at Randy Messoin. Lapper goes a long to long use on Machabare. Control ne right airulin at Randy Messoin. Riper go Casa de Cusa as a lonely use on Machabare. Not sending near Casa Mumanu, control ne 20 deck, have blue shameless without Genova. No, the Macasa would get any Amatala Metavi in general. Control ne F. Airulin at Randy Messoin. Savage Sao Casali at Mayado Matria Machibare. The Luave control ne Town Airulin at Randy Messoin in general. Dima Savaye so Yado Machibare Casalia. Now control ne home at Randy Messoin on Document Sao Piano Machibare, the marginal document Sao Piano Machibare. Control and a training method, not a good man, some who yells on my shibare. Now, general inserting the test. General test detail come up blue timeless or not general demand. Test the Kuyale, the Yabiro marginal demand Lulu salutation is when quotation any Yama, Casali Chabiro, quotation is I will tell you Yabare. Not required deleting the test you shade come up blue shameless when best being a fellow yard, Lutelin a fellow Yavare, best being a shameless when no left
left ကိုကာစာလေးရောက်ပြီးတော့ left မှာရှိတဲ့စကလုံးပြတ်သွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ delete နဲ့ဖြတ်မယ်ဆိုရင်တော့ right ဘက်မှာရှိတဲ့ကာစာလေးနဲ့ကာစာလေးရောက်သွားပြီးတော့ right ဘက်မှာရှိတဲ့စကလုံးပြတ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ n ကိုဖြတ်ကြည့်အောင် SP နဲ့ဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ left ဘက်မှာရှိတဲ့စကလုံးတစ်လုံးပြတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ် right ဘက်မှာ delete နဲ့ဖြတ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ n လေးပြတ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်သူ့ရဲ့ right ဘက်မှာရှိတဲ့ကာစာရဲ့ right ဘက်မှာရှိတဲ့စကလုံးလေးပြတ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ် 6 အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ test selection လေးသိထားဖို့လိုအပ်ပါတယ် test တွေ select ပေးတဲ့အခါမှာဘယ်လို selection ထားရမလဲဆိုတော့သိဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့စကလုံးတစ်လုံးနဲ့ကို select ပေးမယ်ဆိုရင်တော့အဲ့စကလုံးမှာကျွန်တော်တို့ double click လုပ်လိုက်တာနဲ့စကလုံးရဲ့တနေရာမှာကာစာလေးချပြီးတော့ double click လုပ်လိုက်ရင်ဒီစကလုံးလေးကိုစကလုံးတစ်လုံးလေးကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါကျွန်တော်တို့နောက် sentence တစ်ခုကို select ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ control ကို click လုပ်ပြီးတော့ sentence ရဲ့ဘယ်နေရာမှာမဆိုကျွန်တော်တို့ကာစာလေးချလိုက်တာနဲ့ sentence တစ်ခုလုံးကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါ line ကို select ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ line တစ် line ရဲ့အစမှာ pointer လေးထောက်ပြီးတော့အဲ့ pointer လေးကို click လုပ်လိုက်တာနဲ့ line တစ်ခုလုံးကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါ paragraph တစ်ခုလုံးကို select ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ဒီ paragraph မှာရှိတဲ့ line တွေရဲ့ဘယ်နေရာမှာမဆို mouse လေးထားပြီးတော့ mouse ကို double click လုပ်လိုက်တာနဲ့ paragraph တစ်ခုလုံးကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါနောက် triple click လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီရှေ့မှာ pointer ထားပြီးတော့ triple click လုပ်လို့မရပါဘူးဒီ paragraph ထဲမှာရှိတဲ့ဘယ်နေရာမှာမဆိုကာစာလေးချပြီးတော့ triple click လုပ်မှသာကျွန်တော်တို့ဒီစာပိုက်တစ်ခုလုံးကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါကျွန်တော်တို့ဒီမှာရှိတဲ့အကုန်လုံးစာရောပုံရောရှိသမျှအကုန်လုံးကို select ပေးမယ်ဆိုရင်တော့ကာစာလေးချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ control A ဆိုတာ click လုပ်လိုက်တာနဲ့စာရောပုံရောကို select ပေးပြီးသားဖြစ်သွားမှာပါဒီဗီဒီယိုမှာတော့ Microsoft Word ကိုစပြီးလေ့လာတော့မယ့်အခါ Microsoft Word ဆိုတာဘာလဲဘယ်လိုလုပ်တဲ့ software လဲ Microsoft Word မှာစာရိုက်တဲ့အခါမှာဘာတွေသိထားဖို့လိုအပ်တယ်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီဗီဒီယိုမှာပြောပြပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာတော့ကျွန်တော်တို့ Microsoft Word ကိုစပြီးအသုံးပြုတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက် Microsoft Word မှာ document တစ်ခုဘယ်လိုစပြီးဖန်တီးရမလဲဖန်တီးထားတဲ့ document ကိုဘယ်လိုစေ့ရမလဲအဲ့စေ့ထားတဲ့နေရာမှာအဲ့ file ကိုသွားပြီးတော့ပဲဖွင့်မလား Microsoft Word ထဲမှာပဲဘယ်လိုပြန်ဖွင့်ရမလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုကတော့ဒီလောက်ပါပဲအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်